Si Zonal Karbi Youth Festival labangke Diphu Manja KSA Zone pen Langsoliet pathu aklam along mate Langsoliet Sport Complex along biponlo. Lasi aningkanvangso along thaksi lun kan pen chenglok kepathu ason ke, kepathu ason ason kepathu traditional jitu sport lahai ta biponlo. Lasi ni 2023 abangke tarik 21 pen tarik 24 ansi laso bangso kepatepon abang biponlo. Lasi pining abangke Langsoliet Sport Complex along abangke prekjak ason ilitum thekpon longji, labangke ilitum rappelling ta doji, lapen ke Burma Bridge, lapen ke zip line, lason achethap avarsai ta ilitum biponlo, lapen ke pini Langsoliet Lake along tame boating, Zonal Festival along boating hai kedo kom-o theklong, ingarpik theklongle, lasi pining Langsoliet abangke a-lake loksi lake 1800 bighas above do only, laso lang do loksi, laso along abangke boating det kali dak ke pini tarik 22 arni abangke baji 8 pen baji 3 ra chitim an abangke labang ok aparhi kachepate mate angling competition biponlo, lasi first prize, second prize, third prize biponlo 15,000, 10,000, 5,000 asonsi nelitum biponlo. Lasi laso along abangke nelitum along theklong ateng abangke pini Dongka pen Dimapur pen anta do nelitum dak chepate along abangke Karbi Anglong angtan tame chepatedunlo. Lasi bang 80 mate 80 plus a-participant dak nelitum aphai longponlo. Lasi pining abangke kevang, kelang atum an tame pining abangke Zonal Festival angbong pen ke neli do Diphu Manja KSA Zone kebi adim along abangsi non abangke nangero-pon nelitum theklong. Lasi Karbi Anglong solanglo Karbi rat atum anta kevangji lang penap penap ding nini arni tame nangkelangdunji aphansi neli Resolution Committee a-President mate local MAC hisape choningriponlo. Tangte unit ko-anlo? Unit pen neli abang exact chinidunde sitame neli pathu inauguration abangke sirkep an kado pen 13 unit do pu atuve an abangke neli kangpur abangke sirkep unit an abangke nangchetonglo. Pini abang neli aphai namdela. Laso festival non kebi adim along helopik pusi ajahak atum kachethan arjupon rong sar, lasi laso aphuthak la kedam kevang atum aphan kopisi puji? Helopik mane nelitum la abangke zonal abangke kepachethang abangke atok ansi bidam, chuning hala Disama kebidam ta nelitum pining ansi a kilometer pen langlo pulote kilometer 16. Hala abang chuning abangke kilometer 20 sose. Ta chuning bidam adim helo mulang sitame jutang kachinghon mane itum Karbi atum jutang kachinghon ajoine hala dak an tame ekdom amul ko chetu theklong. Lasi pining abangke lake National Highway arai masi bipon apot la abang kilometer 16, 18 si do dak abangke chuning pen mathalang te kilometer pining si te bok thulo. Lasi pining abangsi armu aphai abangke ke-ong si theklong neli abang. Korte ingjir atum aphan pini labangso, ilitum labangso asai kedeng along ilitum nangkahumri thek apot, ilitum aphan suri suri, ate Zonal Karbi Youth Festival havar amei labangso ning kangsam akardom ilitum aphan pajirponlo. Lasi pini pi apotsi nanglitum lason ilitum kedengpon nangkok abangke lalo, nelitum Lumbajong Youth Team pen sitame pining ingdeng 31 la Diphu Manja Zone atum chepatirpipon pen havar Karbi Riso Nimso Riso Arong Aje ketalon along ilitum ahin pen pusitame alir alon kepidun kacherapdun thekji aphan pusi labangso asai atum dengponlo. Lasi labangso asai kedengpon along nelitum KCS atum nangchingvaiponlo, lapen te pining non ladak ketalonponbom reception committee a president secretary atum aphan chingvai pen, lapen ko puthot fishery hemphu atum nangchingvai pensi labangso asai nelitum dengponlo. Lasi labangso nelitum kepat amen fishery hemphu pen choningri pen abangsi nelitum abangke isi chikimo, mate fishery, laso fishery ke-otcheng abangphu Longki Inghi pu labangso chikimo amen pensi nelitum laso asai abang dengponlo. Laso itum laso asai kedengpon along pini la-an kat nangchepatedun atum bang pharo le kai. Non ke 88 ni an itum nang amen enpon longlo, non ta vangbom lang. Lasi nelitum non abangke nangtum si chorolo, lapuson nangchepaduk pen alir alon nangpidun thek po, nanglo ladak pini kachepate atum an sitame aphan sitame itum ahin pen kero pajirponlo. Lasi pining itum laso kachepatepon along kechengsi anong-e lake 5,000 piponji. Lapen adunthu abangke 10,000, lapen adoko puthot third mate kethom angdeng abangke 5,000. Lapen kelongcheng abangphu aphan pusitame itum 3,000 anong-e pajirponji aphan kachesik dolo. Lapen ake-ongnei, kelong ke-ongnei abangphu aphan pusitame 2,000 anong-e kepajirpi aphan itum chesikpon.